Croeso nôl i chi I Gylch y Defaid ac erbyn hyn, ni yn nosbarth y ddafad 2 flwydd neu hun Wyneblas Caerlyr. Aled, wel dyma arddangosfa de. Mae nhw'n bwnso am Gylch y Cylch yma. Chymod be, mae'n job rwan. Mae hwn yn mynd I testio Madrym sy'n berniadu heddiw. Mae yna sawl dafad bys y gallu cymryd o heddiw. Achos mae'r tegu nhw, mae hi yn boeth ofnadw fan hyn yng nghanol Cylch y Defaid ar hyn o bryd. A maen nhw'n ymddwyn yn hapus iawn chwarae teg iddyn nhw. Maen nhw'n dangos un yn dda. Wel, dwi wedi deitha chi, maen nhw'n bryd I pawb yn dydyn. Na, maen nhw'n I ddangos y glustiau a gwddw a siarp fel maen nhw yn deud rhywbeth am y bryd. Pyr yn aml maen nhw'n licio ddangos eu hunan yn nhw gres fel hyn, ond heddiw maen nhw'n neud yn dda iawn. A Matt Dymond o Esher o'r Alban. Chi'n abod yn dda. Tipyn o ddefed fe, tua 1000 o ddefed I gyd. Oes, mae gynno fo, mae o'n ffermio te o 800 acad dwi'n meddwl. A dwi'n gwybod mae'n cadw hein, mae'n cadw'r cheviots, mae'n magu lot o mules, pen y gwynion. Mae'n hefyd cadw bluefaced groes I magu rei allan o Scottish blackface, so mae'n neud bach o bob beth I bob farchnad. Ac yn ddifyr iawn, mae'n dod lawr I arwerthiannau'r NSA fan hyn yng Nghymru I brynu herddod o ffermwyr Cymru. Mae hwnna'n beth da I glywed. Yn diwir, dwi'n falch mi nath Matt Drummond prynu oen Maharan gan Elfyn Owen llynedd yn Llanelwedd yma yn yr NSA, a mi ath hwn ymlaen I ennill y dosbarth Meheryn Blwydd yn y sioe'r Ucheldir lenni. So mae Elfyn yn hapus iawn a teulu ac wrth gwrs mae Matt Drummond yn hapus iawn. Elfyn Owen wrth gwrs yn wyneb adnabyddus iawn o fewn Cylch y Wyneblas Caerlyr. Chi'n nabod o'n dda iawn, mae wedi bod yn cadw nhw lot hirach na fi a fedra I ddysgu dim byd iddo fo. Mae o'n gwybod lot fawr, mae gynno fo llygad mor dda. Iawn, dwi'n credu bod Matt y beirniad yn tynnu rhyw fath o restr fer ar hyn o bryd. Dwi'n credu. So mae dafad gynta'n dod allan gan Richard Howardson. Ac na I jyst gweld be di'r ddafad gynno fo. Mae ddafad gref. Yndi, mae'n homebred. Dafad blwydd homebred gynno fo. Ac mae'n edrych yn dda iawn, mae'n edrych yn gri a mae'n andros o ribcage da arni. Mae'n sefyll yn dda nawr, yn dwi? Yndi, mae'n sefyll yn dda iawn. Wel, mae'n I symud nawr. Mae'n ôl yn iawn nawr. Fel ma nhw. A Elfyn Owen ydy ni hun yn ail ar hyn o bryd. Yndi. Dwi'n falch I weld o fanna. Mae di wneud yn dda iawn. Mi ath o ennill sioe fawr llynedd. Dim y sioe fawr, ond nath ennill sioe efo I mogia llynedd yn progeny ei dosbarth. A waw, andros o ddafad mawr gei a pen smart o beth arni. Wel, chydig bach o ffair yn digwydd ar hyn o bryd. Pawb yn trial dal I Defaid. Wel, mae wahanol, dyn ni'n rhoi hein ar harness a halter. Dyn ni'n licio weld nhw'n crwydro a symud. Ond mae rhaid I ni gofio, mae'r Wyneblas Caerlyr yma, yr herddod yn boblogaidd iawn. Maen nhw'n enwog am cael eu croesi gan li o wahanol frydiau, mwyn cynhyrchu'r ddafad groesfryd mwyaf poblogaidd Brydain. Yndyn. Y fiwlen. Yndyn, ac rhyfedd yn dydi, dyn ni sôn amdanyn nhw'n symud. Mae'n bwysig, mae hein yn gorfod cyfro lot o tir I fyny ar y mynyddoedd ar y defaid mynydd. A mae'r fiwlen yn boblogaidd tu hwnt yn dwi? Yndi. Mae'n ddafad aml bwrpas sy'n gweithio'n dda I ffermwyr y wlad hon yn enwedig. Os chi'n weld y holl composite breed sy'n dod rwan, mae rhan fwy onyn nhw hefo blueface. Does na ddim byd I gyr nhw o rhan llefrith a cynhyrchu ywyn. Ac fel mae farchnad yn mynd, dyn ni eisiau rwy'n yn barod I 40 kilos mor fian yn posib. Dyna be gei di, efo blueface. Wel, dyna beth yw marchnata ar I orau, fydden ni'n dweud, ac ar y nodyn yna, nhw'n I adael I am ychydig o Gylch y Defaid. Ac fydden ni'n ôl I gael mwy o'r Wyneblas Caerlyr nes mlaen. Richard Howardson o Ddimbych ar hyn o bryd ar frig y rhestr nosbarth. Y ddafad 2 flwydd neu hun Wyneblas Caerlyr. Aled, chi'n cytuno? Chymod be, dwi'n licio'r ddafad ofnadwy. Mae hi'n gri, mae'n sgwar, mae danedd da, gen I mae andros o ribcage o mae'n mynd I godro, ond fedra I ddim deud gormod. Ond ar hyn o bryd, mae'r beirniad wedi gadael y trydydd a'r pedwerydd I fynd, a chi'n abod y pedwerydd yn dda iawn? Wel, mae teulu John Griffiths a'i deulu di dod acw I brynu moca gyda fi hyn lam, ac chymod be, maen nhw'n bobl mor ffeind, a dwi'n
hapus iawn i weld y ddafad dod nôl yma. Dwi'n gwybod maen nhw wedi brynu lot o ddefaid. A mae honno... O megis dechrau, maen nhw fewn y bryd. 2 flynedd yn ôl i mi ddallt yn iawn. So na, maen nhw wedi cael llwyddiant dros ben. Ond cofio maen nhw'n stocman da fel dwedon ni o blaen. O, ydyn glei. Griffiths tu hir yn Sir Gar. Maen nhw'n gwybod maen nhw'n gwneud. Felly, yn agos iawn, mae'n debyg rhwng y trydydd a'r pedwerydd. Sgwn i os fydd yr un chi wedi brydio'n symud lan i'r trydydd safle? Dwi ddim yn meindio. Chymod be, mae yna rei da iawn i si lawr yn y rhestr hefyd. A heddiw fysa bob einiad yn rhoi nhw wahanol. Dwi'n siŵr mae yna gymaint o rei dda yma. Dwi erioed i weld dosbarth lle mae gallu mynd unrhyw ffordd. Ond maen nhw'n dweud am y bryd yma, mae rhaid i fi tynnu'ch cos chi. Os chi am prynu o'r rhain, mae rhaid i chi brynu rhaw siarp. Ydy hwnna'n wir? Wel, dim di digwydd i fi, ond be dwi'n dall ydy, mae rhaid i chi gael rhaw i wneud twll i guddio dy bres. Un da. Ac ar y nod yn yna, i chi wedi gwneud tipyn o bres yn y gorffennol hefyd yn gwerthu herddod. Dyn ni wedi cael llwyddiant dros y blynyddoedd yn da. Mae bobl wedi gefnogi ni enwedig i bridio mules pen y gwynion. Ond wrth gwrs, mae'n ddrwg yn ni mewn o ddefau mawr. Maen nhw angen fita hefyd, so maen nhw'n costio dipyn i cynhyrchu. 7,500 yw'r mwyaf chi wedi cael efo yn 2016. Hwna'n dipyn o bris. Diolch am cofio. Dwi'n gwybod os 16, ond mi oedd y dipyn o blynyddoedd yn ôl, ond na, mi ges i hwyl iawn. A dyna beth sy'n dda yw pam chi'n gweithio'n galed bob dydd wrthyn nhw, achos mae fe yn digwydd, mae'r gwaith yn ddyddiol. Mae'n neis bod chi'n cael wedyn bod yn talu ar ei ganfed, ynddo fe? Does neb yn gweld y gwaith. Pan dyn ni i gyd, mae bawb sy'n yma heddiw, maen nhw'n wyno erbyn eu hynna mewn rhyw shed yn canol y nos, gweithio'n galed, a gwir ydy cynhyrchu fwyd i'r gwlad. Does neb yn gweld hynna, yr oriau mae rhywun yn fod rhoi fewn. So mae pres yn help, ond mwy na hynna, jyst i gael bach o parch gan bobl eraill i ddeud ti ar y right lines yn neud y job yn iawn. Mae yna ddiarall fach o'r ein gyda ni fyd, a maen nhw'n gymeriadau. Maen nhw'n gymeriadau annwyl iawn, pan chi'n ei trin nhw, maen nhw'n osgeiddig, a maen nhw'n moyn ffws. Mae rhyfedd yn dydyn, mae rei yn dweud, maen nhw'n fath o geifr os dyn nhw'n nabod nhw i ddechrau, a maen nhw'n reit inquisitive yn dydyn. Mae rei eraill yn dweud, maen nhw'n ddefaid merched, mi nawn nhw dilyn bwced, nawn nhw dilyn, rhoi nhw ar, fel dilyn bwced. Dwi'n gwybod sach wrach. Na, maen nhw'n defaid neis i gael o gwmpas, maen nhw'n hawdd. Yr unig beth ydy, wrth gwrs, maen nhw'n mor fawr ac yn mor drwm. Wel, dyna ni, Richard Howardson o Ddimbych yn ennill dosbarth y ddafad 2 flwyddyn neu hun. Diolch o galon i chi, Aled. Chi'n cytuno? Yn dywir. Mae'n ddafad gref. Wel, Richard, llon gwerchu ar y môr iawn. Diolch fawr chi. Ie, sy'n deimlad i ennill dosbarth mor gref a hyn? O, gret, yndi. Ennill lot rhi, yndi. A chi'n cadw amrywiaeth o frydiau? Na, dim ond Bluefaced a Specklefaced. Wel, mae 2 fryd. Yndi. Sio mae'r Bluefaced yn cymaru gyda'r brydiau eraill? Mae nhw lot hawdd allan anos. Mae well gan Bluefaced dim mynd, mae'n siŵr na i fynd allan o Speckles mewn amser, mae'n siŵr. Mae nhw'n osgeiddig iawn, yn dyn nhw? Yndyn. Sgreu mewn 22 o boce ar y funud. Dwi wedi cael 31 o wynbinol lenni a 4 o'n bwrw. Mae'r ddiarell yn cynyddu felly? Yndyn. Wel, dymuniad y gorau chi. Diolch yn fawr. Da iawn chi. Thank you.